कई वर्षों से हमारा एक भाई अंधा था और एक आदिवासी लड़का घर पर पड़ा हुआ था। वर्तमान में उसके पिता नहीं हैं, केवल माँ और बहन हैं। उसकी माँ गरीब थी और अपने बेटे का इलाज नहीं कर सकती थी और उसकी बहन भी अंधी थी। अंधे लड़के को विकलांग प्रमाण पत्र होने के बावजूद सरकार से कोई मदद नहीं मिली और उसकी माँ ही उसकी माँ है। उस अंधे लड़के के लिए सभी से बेटे के इलाज के लिए मदद करने को कहा। उसका घर नेपाल टीला कुकीचारा कॉलोनी पारा में था। जोरानी खोरंग टीवी देखें और सब्सक्राइब करें। Acha. ABCD mal mai mai nung? He sakhnara. ABCD, EFG. Asuh jora mai yo ne? Nung lekha rao de ma pore ha ha su? Ma pore ha de, ma pore ya kho? O. Bo pore mchu? Lekha rao ma pore mchu o? Phrung khe pore mchu o? Nini mung le ma phi? Kharong to khe sa di jang nai ya. Thaibai ha. Nung maha pho nuh ya de? Abo kma sis ni? Ha? Ri ya. Mane kau mtai sa ja ha. Acha. Hala, bodei khe ongmo le achai phun se om de. Achai phun se no. O, mpha pho kroi ja kha taoh wo. Kroi se ya. Nang khe taoh bo lai miya khe thoinai rao nouhkhong ha de. Nouhkhong ha ya juda se. Mane, nouhkhla khong ha tonglaimo? Nouhkhla khong ha tonglai. Chini nouh solo jang se. Nai khe. Achaimo sa khaoh de. Achailaimo, souhlaimo sa di. Achai, bekhe achailai mi, bekhe souhlai mi. Chung bo thoinai bai khunoi na. Khunoi, hing khe nouhkhong ha se ha. Nouhkhong ha no ha. Mane bsai pho thoi thanng ha. Bsai pho thoi thanng. Bsai khe be mang bo ye thoi mi. Akoi hing sama ya, mama, je waisa bai joba kroi bung pho joba ri nangmai ya bai se thoi jam se ha. Suding, suding da? Chudi, chudi. Koi pho phiong mai ya, oro hospital pho tuinang ha. Akoi sarui yo na koi. Bung klái mi sarui yo. Hospital tuinang ha. Abo pho joba kroi khulai pho tuinang ha, joba kroi khe. Thoiso le thoibi ya khulai yo le. Jepho roibar din yo praing chou. No asuh phai ye. Ekta somoi yo. Khram on dei khe nini bsa keni khrouh ni kau, mane khunoi. Bsung khunoi kau hing ye. Khunoi ni. Keha broi keha. Kla keha broi keha. Broi pho kana de. Kana. Kenoi no. Kenoi no. Achai pho nching yo. Achai pho nching yo. Bo bini slái houhgra de? Bo bini slái houhgra. Bung khe mtui yo taoh wo? Agartala wo bini bai khe abo kana hostel ri tang hing ma chung la abo bo sijai ya se de. Sbo tuithe tang ri ja hala rao le. Tuithe tuinang ri nai khe, o jang master rao. Bo purbe phuh wo brang no school bo tikhe tikhe ri hing ja khe koi je bini kau bai no ma khe ja ha. Rangkho poicha pho brang no sasu sasu koi khusu ja ye. Khe ja khe brang no tuinang ri yo, aro se tuinang ri sna. Hing ye tuinang ma ri ha na koi brang no tuinang pho ri yo. Bsai le phai phai ja rao rao le. Phai yo, skang ma phai ye, suti ma yo, uchih ma tuinang phi ha na. Bo sipsuh kaha aro thanngmo le. Borsa se ka. Borsa ni wahai le phai phai aro. Kau rao le ma salai phone dei. Ma salai yo. Hing khe taoh khe aro tong ha ne. Hing khe bsala le taoh jora lekha rao ma pore ya kho de. Emne bini sorkar ni thing le bata rao maimo tong tong bo bsala ni. Kroi, bsai pho mai ya. Ni bsang khuno ni kanang tongmo keha pho mai ya. Asta nuh ya khe nuh ya de, maha pho nuh ya. Bo le nuh ya. Asta nuh ya, ang khaoh tham bo le nuh akoi. Abo bo nuh ya. Sasa le nuh de. Thar, mai khe thar sa ang mo na koi. Bo bsayouh khe. Idea bai, idea bai sa. Bisi. Oro nang ni MLA le sbo? Nang MLA le sbo, ro taoh wo ni MLA? Akoi MLA le ni sasouh mai ya se na ha. Nang panchayat le kma pon? Para mung le? Para mung khe koi ro colony no ha. Colony. Kongphisara colony no. Nepal Tila? Nepal Tila. Sorkar ching yo nai tongnai takhum khurao houhgra zagra joto maya gnang takhu rao ching yo khauba khauchi saijo saing saing mchu. Akoi ang le saing mchu jamo no, abo no ma saing mchu jang phi nang ba. Mai khe se bana se kaham phi jao ang ba chaja ya tai. Atoi nini mung khe? Ai mung khe Laharbati hing na khe. Laharbati Reang?